أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацалги яцалги, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ТӀоцебесеб иргаялда ракӀ-ракӀалъ шукру гьабизе бокьун буго. Шукруялъулги бищунго лъикӀаб къагӀида алхӀам цӀалеб бугелъул, киназдаго гьариб буго цо лъабго нухалъ шукруялъул нияталда алхӀам цӀализе, гьав кӀудияв Аллагьасул нигӀматазе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. Гьанже хадубги Аллагьасда гьаризе бокьун буго, гьаб мажгиталъе гьитӀинаб бугонаниги, гьаниб цебехунги кӀалъалецаги гьарана, цо гьитӀинаб бугонаниги, цо малъ чӀван батананиги гьаб мажгит балеб мехалъ, кумекалъул рахъалъ. ХӀатта цо балездехун рагӀи рехичӀогун чӀун ватананигицинха, гьев чиясеги Аллагьас лъикӀаб жаза гьабеги. Гьаб мажгит, диналъул вацал, хасго гьаб росдал жамагӀат, гьаб нужее кӀудияб рохеллъунги буго, гьелда цадахъго хӀинкъилъунги буго. Рохеллъун бичӀчӀулаха, хӀинкъилъун щай букӀунеб? Щайгурелъул, мажгит кӀодолъарагӀан, берцинлъарагӀан, жаниб удобство цӀикӀкӀанагӀан, къиямасеб къоялъ жавабчилъи цӀикӀкӀуна. Дуе кьун букӀана кинабниги условие, жаниб дарсалги малъулел рукӀана, берцинлъиги букӀана, хингоги букӀана. Дуца щай лъазабичӀеб? Щай дуца мугьмалго тараб дин, диналъул суалал? Щай мун жамагӀаталде хьвадичӀев? ГӀемер букӀине буго кӀал гьикъи. Гьелцинги Аллагьас кумек гьабеги нилъее киназего, гьанже гьанир росдал жамагӀат гуреги, цоги-цоги бакӀаздаги бугелъул гъоб берцинлъи мажгитазда гьабун, киназего тавфикъ кьеги букӀине кколеб куцалъ гъоб мажгиталъул хӀакъ тӀубазе. Гьанже гьаб мажгит бай кутакалда захӀматаб жо буго. Дида бихьана, гьанже дидагицин чанги кӀолеб кумекцин дица гьабичӀого тун батани, гьелдаги тӀаса лъугьа, цинги чанго нухалъ дихъе обращаться гьавун вукӀана, кумек гьабейин абун, дуба гьани абин абун, бажарараб бакӀалда абизеги абуна, цӀакъго дунго цо намуслъараб бакӀалда абичӀогоги хутӀана, гьаб мажгиталъе кумек гьабизе, лъугӀизабизе. Цинги кутакалда захӀматаб жо мажгит бай. Хасго гьадинаб берцинаб гӀуцӀиги гьабун. Амма нуж божаха, нужецаги битӀараб бугин абила, мажгит бай захӀматаб буго, амма хадубккун мажгит поддерживать гьабизе, жанир ругел хӀалтӀухъабиги цогидалги чӀезаризе, жаниб рацӀцӀалъи чӀезабизе, цин кинабниги жо, гъоб мажгит биххун инчӀого букӀине гъоб дагьаги захӀмат буго. Гьелцинги нужеда ккун батани ракӀалда, росдал жамагӀаталда букӀа, цогидазда букӀа, гьанже базеги бана, лъугӀана, гьанже цинги цо тӀокӀаб жо гьабизе рес гьечӀин, гьанжесан гьабуралдаса цӀикӀкӀун буго рес гьабизе. Харжги букӀине ккола, уборщицаялъеги букӀине ккола харж, завхоз ватани гъосеги букӀине ккола, имамасеги букӀине ккола. ГӀемер жо буго гьаб мажгиталда хурхарабха. Гьанже гьадинаб цо мисал бачизе бокьун букӀана. Гьаб мажгиталъул мисал буго, школалъул мисал. Кинаб школалъул? Вечерний школа. Нилъеца гъоб цебе заманалъ нужеда лъала цо цӀализе ресги щвечӀогон, вечерний школаби гьарун рукӀана ликбез абун цӀарги лъун. ГьабсагӀат мисалалъе, кӀудияб гӀел гьечӀищха, кӀудияб гӀел цебе заманалъ цӀализе щвечӀо нужее, кӀудияб гӀелалъе. ГьабсагӀат нужее рес кьун буго Аллагьас, Гьаниб церехун кӀалъараца абичӀищха, ГьитӀин МухӀаммадцаги жоги, алхӀам цӀализецин рачӀине нечолел руго. ГьабсагӀат Аллагьас рес кьун буго нужее. ГӀадамалги кьун буго лъалелха битӀараб гӀелму щвезе гьабулел. Цинги гьаб бакӀалдасан пайда босизе ккола, чӀахӀияца хасго, дица гьабсагӀат лъималазул абулеб гьечӀо, лъималазул киназдаго лъала лъимал ритӀизе кколел цӀализе. ЧӀахӀиязда абулеб буго дица, нужеда лъаларо битӀун гӀибадат гьабизе. ГӀемерисездаха, дица абуларо киназдаго, гӀемерисезда лъаларо нуж, щайгурелъул эбел-инсуца малъараб жоялда руго гӀемерисел. Эбел-инсуда киса гъоб лъазе букӀара? Доба гьаниса рагӀараб жо гурого гъозухъ бугичӀо. Гьелцинги нужеца хӀаракат бахъе, битӀун кинабниги жо гьабизе, битӀун гъоб щвезе. ГьабсагӀат нуж божаха, диналъул вацал, дун тун вуго гьабсагӀат руководительлъун курсазул повышение, имамзабазул повышениялъул курсазул руководительлъун вуго дун. ГьабсагӀат имамзаби рачӀуна нижехъе кинабниги Дагъистаналса. Имамзаби рачӀуна, гъозул алхӀамги битӀизе гьабула, гъозул какги битӀизе гьабула. Имамзабазул гьоркьосан, нуж божаха, дица хӀакъир гьабун абулеб жо гуро, валлагьги. Имамзабазул гьоркьосан 30% имамзабазда битӀун как базе лъаларо. Нужеда иш ракӀалда ккун бугеб, нужеда лъалеб бугин абун. Гьелцинги рачӀине ккола, цӀехезе ккола. Цо чи вуго, Ризван абун, «Намаз за один день» буго акция гъоба центральный мажгиталдаха. Ризван абун чи вуго, гъос как базе малъула битӀун, гъосдаги малъараб гӀалимзабаца гъо битӀун кинабниги жо гьабизе. Гьанже дица гъосда гьикъулеб букӀана, гьале дуца ункъо-щуго сон бугин, гьале гьаб «Намаз за один день», гьале гьаб курсал байбихьаралса. Дуда аскӀове чан чи вачӀара чӀахӀиял чагӀазул, дир как битӀун бугищ хал гьабейин абун гьарун. Гъос цо нухалда абун букӀана, цо чи вачӀанин абун. Хадусала цо кӀиго-лъабго анкьиса цӀехараб мехалъ, цоги нухалъ гӀадин мажлисалда гъос абуна, цо херай гӀаданги ячӀанила. Гьеле гьединаб хӀакъираб бакӀалде ккун буго нилъер гьабха. Динги исламги гьадинанищ тезе кколел нилъеца? Машина уна, щивав чиясул машина бугонани, вореха, гъоб техстанциялда бачизе ккола щибаб кӀи-кӀилъаб моцӀалъ балагьизе. Нилъго рачизе кколарищ гъоб техстанциялде? Нилъерищ кинабго битӀун букӀунеб кидаго? Гъоб институтазда поступать гьарулеб мехалъ, 300 азарцин кьола цо-цоясаха поступить гьавизе гӀарац. ГьабсагӀат, мисалалъе, гьаниб мажгиталда жаниб гӀелму малъулеб мехалъ, цо дагьаб-макъаб жоги, гьаб ахираталъул гӀелмулъидал гьаниб жаниб кьолеб бугеб, гьаб абадалъго букӀине бугеб талихӀалъе гӀоло, гъоб талихӀ щвеялъе гӀоло кьолеб лъалъидалха бугеб, гьанибги дагьаб-макъаб жоги гъоб баккизабизе ккола чияс, цӀализе вачӀунев вукӀа, цогидас вукӀа, цинги гъоб гъосие кин букӀине, садакъалъунги букӀинарищха гъоб? Садакъалъунги букӀуна, цинги щивасда лъазе ккола, гъоб мугӀалимасеги, цогидазеги, цинги нилъеда гӀелму малъулел чагӀазе къваригӀунелъи гъов цохӀо нилъгун вугелъулха гъов, цогидаб хӀалтӀи гьабизеги рес букӀунаро гъоси. Цинги гъоб дица гьадинаб намёком абулеб жо нужеда бичӀчӀизе букӀинеха. Гьанже цо-цо мадрасабазда, цо-цо школабазда, хӀукуматалъул школабазда вукӀуна директорха. Гьанже гъов директорасдаса цӀикӀкӀун лъай бугел рукӀуна цо-цо мугӀалимзаби. РукӀунарищха? Директор щайха вукӀунев? Гъов директор вукӀуна гъосул организаторский способносталги рукӀиналъ, цӀикӀкӀун тадбирги гьабизе лъалев вукӀиналъха. Гьанже гьединго, гьале Хважакир МухӀаммад вугоха, имам ккун гьечӀищха, дида лъала гьас нужее гьани чӀезе гьавула гӀелму малъизе чи, жиндаса гьоцин лъай цӀикӀкӀарав вугевха. Гьедина чагӀи гьани чӀезе гьарула. Гьелцинги гьедина чагӀазасан пайда босе. Цинги гьединго абизе бокьун буго, дагьаб гурого заманги кьуначӀелъулха. Имам вукӀа щибаб росулъ, имам вукӀа щибаб росулъ кинавниги чагӀи гӀенеккулелъун. Мисалалъе, бигал вукӀуна росулъ, гъов вуго хӀукуматалъулха, гьале гьаб нилъер гьаб гӀумруялъе къваригӀарав бигал вуго, амма имам ккола нилъер ахираталъе къваригӀарав бигал нилъее. Гьав росдал бигалулцин вукӀин ккола гьагъав имамасул малъиялда гъоркь. Гьанив вугев бигалуни вуго, алхӀамдулиллагь, кутакалда имамас малъар гьабулев вуго гьевха. Аллагьас рецц буго, гьеб нужецаги рецц гьабизе кколеб жо буго гьебха, жамагӀаталъго. АлхӀамдулиллагь. Цинги, амма гӀемер суалал руго, диналъул вацалги яцалги хасго къватӀир гӀенеккун ратанани, гӀемер суал руго гьабсагӀат диналда хурхараб суалалха гъол. Имамас абураб мехалъ, нужеца гьадин гьабуге, гьеб шаргӀалда рекъон гьечӀо, гьадинан гьабейин абураб мехалъ, Гьевни кӀалъалев вукӀинин, нижеца нижерго умумуца гьабулеб букӀараб къагӀида гьабиларищинги абун гьабулел. Балагьун чӀаха, цо бадибчӀвай бихьула гьагъана чагӀазда. Бихьарабги буго гьанчилъа нужда лъазеги лъала. Бихьарабги буго, бихьизеги бихьун, дие бокьун гьечӀо бихьизеха. Амма Аллагьас бихьизабула бадибчӀвай. Гьав имамасда нахъ рилълъинчӀогон, гъос абураб жо гӀадахъ босичӀогон ругел чагӀи щив ватаниго жамагӀаталъ гьечӀи, гъосда бадибчӀвай бихьула. Кида бихьунги. Гьелцинги имамас абухъе рукӀа. Кинабниги рахъалъ дида лъала просто цо-цо проблема рукӀуна щиб росулъха. Гьанир ругелги дида цо дагьаб макъаги лъала, цо лъагӀалда жани гьанги изучить гьарун руго. Гьелцинги гьединав чагӀи ратанани, гьев чи щив, цинги гьес абураб гьабизе кколин абун кколеб батани, валлагь ккола. Валлагь ккола гьабизе имамас малъараб. Гьелцинги Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги тӀад тарал чагӀаца малъухъе рукӀине. Гьез амру гьабураб, гьабейин абураб гьабизе. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее. Цинги гӀемер кӀалъанин абун тӀасанги лъугьа, цинги Аллагьас нилъер киназего мунагьалги чураги, Аллагьас хӀакъаб хӀакъалъунги бихьизабиги, гьелда нахърилълъине тавфикъ кьеги, батӀул батӀуллъунги бихьизабиги, гьелдасан рикӀкӀалъизе тавфикъ кьеги Аллагьас. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.